Efo crystals fi. Okay, ie, hwnna well. Namaste. Hey guys, sôn am cyfnod totally insane yn y byd ar hyn o bryd. Melltith i chi, Mercury yn retrograde. Ond dwi ddim yn ystyried hwn i fod yn digwyddiad negyddol. Rwy'n ystyried hwn i fod yn gyfle i dyfu ac i dysgu gwers bwysig yn y pari graha, neu letting go. A hefyd, mae hwn yn amser hyfryd i ailgysylltu dy ffrindiau a teulu. Ie? Be? Na, honestly, mam fi'n iawn. Ie, achos mae... Fi wedi gweud o'n cwbl o weithiau, ie, mae chicken Kiev ddim yn vegan, mam? Mam, say. Fy enw I yw Guru Eleri, ond allwch chi jyst galw fi'n Guru. Cyn ymarfer, fel arfer, be fi'n hoffi wneud yw glynnhau'r egni ystafell trwy smudging, sef llosgi sage. Ar hyn o bryd, does gen I ddim sage, ond I ddim gallu ffindo fe unrhyw le. Ond pe becso, fi wedi improviso. So, yn lle sage, fi wedi ffindo tax returns llynedd. So, fi'n mynd I llosgi rein, a wedyn gobeithio bydd hynny'n golygu gallai cael yr 8% tal o'r llywodraeth hefyd. So, dyna ni. Reit. Lovely, so nawr ni wedi cael gwared o'r egni negyddol yn y stafell. Neu llewn ni. Mae glanhau ar ôl. O'n i'n smudjo. Ie, o'n i'n creu bach o egni. Oce, nas dim ots. No, mam, jyst cer I ffwrdd. Gadewch I ni ddechrau gyda bach o anadlu syml. Diardddelwch yr egni negyddol trwy anadlu yn short, sharp blast. Iawn, bach byr miniog. Okay. Yn amlwg, oedd gen I lawr o egni negyddol. O'n I angen cael wared o. Nawn ni gorffen gyda un sgrech un om, bach ysgafn. Namaste. A namaste indoors. Am wythnosau.